Dobar dan, dobro jutro ili dobro večer. I kad ga gledali, dobrodošli na Teen Perspektivu. A danas nemam zabavnu, smiješnu, uvodnu animaciju, pošto ovo nije zabavan i smiješan video. Danas ću pričati o nečem vrlo ozbiljnom i nije ni malo zabavno ni smiješno. Znači, ja sam danas išao kući iz škole i putom kući, prolazeći kroz jednu ulicu, vidio sam veliki oblak dima. Znači, toliko je bilo dima da je obuhvatilo cijeli dio ulice, cijelu širinu, od jedne strane cesta, druga strana zgrade. Ovako, sve je bilo dim. Nisam znao čega je, pretpostavio sam možda je neki požar ili možda je nešto puklo, možda se ruši nešto, možda su bile neke bušotine, nemam pojma. Moglo je biti svašta, ja nisam znao šta je bilo, no kad sam došao bliže, što sam bliže dolazio, bilo je sve jasnije da je riječ o požaru. Kad sam došao, osjetio sam taj jaki miris, počeo sam se skoro gušiti i baš se osjetio miris i onda sam vidio da dim dolazi od jedne garaže. Znači, jedna garaža se zapalila preko puta ulice od gdje sam ja stajao. I bila je hrpa ljudi koji su tamo stali i pričali o tome što se dogodilo i neki su i snimali čak i onda sam ja uzeo mobitel i ja sam isto počeo snimati. Sad ću vam pokazati snimku. Evo ga. Sad vi već možete vidjeti koliko je to dima bilo. To jest ne vidite još, ali jer nije još bilo puno dima. Kasnije se i povećala količina dima. No izlazila je hrpa dima iz te garaže. I čini se da je požar počeo unutra pošto nije bilo vidljive vatre oko garaža. Oko mene je bilo hrpa ljudi i oni su bili šokirani i iznenađeni. Neki su bili tamo kad se to dogodilo, neki su tek došli kao ja, neki su bili duže od mene tamo, već sam rekao da su snimali i počeli su pričati šta misle da se dogodilo. Su se imali različite teorije i mišljenja šta je moglo poći po zlu. Neki su mislili da je karabit u garaži. To je jedan eksploziv koji ljudi koriste za slavlje Nove godine i tako, umjesto petardi, pošto stvara jako glasne eksplozije. I to je moguće, pošto čujete, eksplozije su bile, čulo se iz garaže, baš je pucalo, gorila je vatra i čuo su se neki pucnjeni. Stoga možda je bio karabit u garaži. Ko zna šta je bilo u garaži, izbija ne znam kako je došlo do tog požara. Ja sam se brinio kad će doći i vatrogasci, no onda su se već čule sirene, vjerojatno ih sad čujete. I onda smo čekali vatrogasce, ja sam još malo snimao i kasnije vatrogasci nisu bili došli, sirene su se utišale, nestale, valjda su vatrogasce krivo skrenuli ili nešto, možda nisu mogli proći tim putem koji su trebali doći, ne znam. Ali sirene su se ugasile, vatrogasci nisu došli. Ja sam mislim, pa šta se događa, kad će doći vatrogasci, treba ugasiti požar, jer to je opasno. Moglo se proširiti na ostale garaže, moglo je doći do nekog stana, moglo je svašta loše se dogoditi. Onda su se opet čuli vatrogasci i onda je došla policija i onda su došli i vatrogasci. Oni su dolazili tamo snimiti to, počeli su vaditi svoju opremu i pripremili su se početi gasiti požar. Već se vidjela ta vatra koja je izbila na krov garaže, jer već je neko vrijeme gorilo. Ja sam zaključio, vatrogasci će to riješiti, pa sam ja otišao kući. Ali to je nevjerojatno iskustvo bilo za mene. Nikad tako nešto nisam vidio uživo, stvarno. I nije lijepo, vatra je jako opasna. Ja zbilja ne znam šta je moglo se dogoditi, ali ima raznih načina na kojih može doći do vatre. Uvijek kad idete izvan kuće ili garaže u ovom slučaju, pazite da ste zatvorili plin, da nemate nešto da vam gori
Pazite oko grijalica, one mogu uzrokovati požar, ne stavljajte papire blizu njih. Budite jako oprezni. Vatra može biti jako opasna, događa se raznih požara, bilo je na vijestima raznih stvari. Zato sam ovo snimio, ova scena vjerojatno neće biti na vijestima, pošto nije neki veliki požar bio, ali ovo je isto važno. Ima toliko manjih takvih požara za koje inače ne čujete. Ne znam što se točno dogodilo s tom garažom, zašto se dogodio požar, ali jedno je sigurno, to se nije smjelo dogoditi. Ti vatrogasci, oni svaki dan riskiraju svoje živote da bi spasili nas i naše domove. Svaki dan se izlažu opasnosti, idu u te požare i gase te vatre. Zašto bi im to stalno radili? Nemojmo im otežavati posao, pazimo na naše domove i nemojmo dopustiti da stvaramo vatre. No, to je sve što imam za reći za ovaj video. Hvala vam puno što ste gledali. Ako se sviđa video možete ostaviti like. I pa vidimo se u idućem videu koji će, nadam se, biti puno veseliji od ovoga. No, to je sve. Bok!